Iga poliitika valdkonna ekspert jõuab varem või hiljem horisontaalsete riigivalitsemise küsimusteni. Kuidas avalikus sektoris tulemusi hinnata, miks koostöö teiste asutuste ja valdkondadega ei toimi, kuidas tehnoloogiate andmeid riigivalitsemises paremini ära kasutada või kuidas hoida kodanike usaldust. Samas seisavad ühiskondade ees suured väljakutsed, olgu selleks digi- ja rohepööre või innovatsioonivõimekuste arendamine. Keeruliste ülesannete lahendamine vajab korraga nii suure pildi tajumist, laialdasi teadmiseid kui ka konkreetseid oskuseid inimeste, protsesside, ressursside ja muutuste juhtimisel, et riik ei oleks mitte probleemide tekitaja, vaid probleemide lahendaja. Magistriõppekava avaliku sektori juhtimine innovatsioon aitabki mõista riigi kui erilise tegutsemiskeskkonna võimalusi ja piiranguid. Need teadmised on sulle vajalikud, kui töötad avalikus sektoris või tahaksid riigi heaks töötada. Kui sa teed avaliku sektoriga koostööd või tahaksid seda teha, riigi toimimisest arusaamine on konkurentsieeliseks ka era- ja kolmandas sektoris. Meil on erineva taustaga ja töise kogemusega tudengeid. Nii õpid ka läbi kogemuste vahetamise, lood väärtuslikke võrgustikke ja leiad uusi sõpru. Ragnar Nurkse Valitsemise Innovatsiooni Instituut on rahvusvaheline tunnustatud interdistsiplinaarne teaduskeskus, mis ainsana Eestis pakub avaliku haldust ja innovatsiooni põhinevat haridust nii bakalaureuse, magistri kui ka doktori õppetasemel. Ühendame oma tegevustes tippteadlased, kogenud praktikud ja parimad rahvusvahelised võrgustikud.